Ta tin un reaccion di bo persona tabatin papia cu como kaakchirurg bo kier a traha na IMSAN? Ki tin di berdad con aki? Ki ta bo reaccion di parti di bo mes persona? Sí, claro cu sí. Seguramente mi ta interesa di por traha na IMSAN. Awoki nanan nos ta deliberando cu director di IMSAN pa wak con nos por cumsa cu mi practica priva na IMSAN, por ehempel. Mi a purba papia cu AZV tambe, e posibilidad di por cumsa traha cu AZV pa e parti di kaakchirurgie ta importante pasobra, por ehempel, mi no ta comparti idea cu bo ta coriendo auto, por ehempel, bo haya un accident, bo a kibra bo kaak, ata bo mester gaipa bo maletanan, etcetera. Bo tin famia, bo ta trahando, tin diferente cosnan cu ta go on pa bo bay biaha keda afo minimo 6 siman. E no ta make sense siendo cu bo tin personanan capacita cu por haci e trabou akinan. Esey ta e logica di full e asunto. Ademas di e costonan cu ta involucra, e viahe, tin di nan ta bay cu air ambulance, bin back, minimo tin alrededor di 40 caso cu ta bay den exterior pa aña, si, via AZV. Tambe tur e ortodoncistanan na Aruba, debi cu nan no tin e apoyo di un kaakchirurg, nan ta purba drecha tur e casonan ortodonticamente, a sabiendas cu kisas e pashent mester kisas di un cirugia, pero nan ta haci pasobra nan no tin e backup, si? Y e casonan cu ta echt exagera, cu nan no por drecha, e ora esey ta esunnan cu ta bay finalmente. Ke men seguramente tin pashent pa kaakchirurgia na Aruba, tin masha hopi pashent mes. Mi den e ultimo 10 añanan mi ta haci e parti kaakchirurgia cu mi por haci den mi consultorio. Extraccionnan complica, implante dental, biopsia, tur cos cu mi por haci den mi oficina, pero e parti di kaakchirurgia ta hopi mas amplio. Un kaakchirurg ta haci un trabou na hospital, cu ta su trabounan mas grandi, trabounan di trauma, por ehempel, trabou di coreccion di maxilarnan, y tambe den su consultorio e ta haci su trabounan di cirugia, mi no ke bisa menor, pasobra nan por complica tambe, pero cirugianan cu por wòrdu haci den su consultorio. Ke men e profesion ta existi pa 100 aña y nos tin profesionalnan, nos tin e capacidad kinan y esey ta hopi importante, no solamente pa kaakchirurgie. Nos tin specialistanan den area dental cu ta specialista den mucha. Nos tin specialistanan den area dental rubiano cu ta specialista pa haci canal, behandeling di canal. Nos tin specialistanan den ortodoncia, nos tin diferente cos, pero hopi di nan ta purba bay AZV, por ehempel, y nan ta bisa nan tende, no, ley no ta reconoce un specialista pa dentista di mucha, si? So, con nos ta suppose di wak e hendenan aki? Mane un estorbo of mane un dicha, si? Ta un dicha cu nos por tin e capacidad nan na Aruba pa nos por trata e pashentnan. So, sigur cu tin hopi trabou pa haci, pa cu mi ta kere e revolucion, e hende nobonan cu ta bay bin specialisa y mas prepara den area di dentista pa nos por acepta nan miho, pa nan tin un oportunidad, pa nan por haya un chance. Y mi ta kere cu, ja, esey ta e parti positivo cu nos mester sigui traha riba dje. Con e negociacion ta cu IMSAN, señor Vallejo? Well, awoki nan nan ta un tiki on hold pasobra nos tur sa kico a sosode den e OK-nan di IMSAN. Ta tin un huma hopi pisa, un fire hopi pisa na IMSAN, so awoki nan nan ta haciendo limpi. Nan tin seguramente tur e atencion di e director actualmente ta den logra prome esclarece kico a sosode, di dos, con pa drecha e situacion y despues di tres, pa wak con lo sigui cu su clinica. So, eigenlijk esey ta un poco on hold, wardando tur esakinan pasa un poco, pero mi lo sigui di ta interesa pasobra m'a studia 9 aña, 9 aña di mi bida den parti di especialidad y mi pais mester di dje, mi pais mester di dje. Mi por a bay Merca, haci un clinical fellowship, m'a wordo ofreci pa mi keda na Chicago. Pero mi contesta na e meneer ta cu mi ta kier bin back Aruba, mi pais, anto duna e personanan e tratamento cu nan merece, cu nan di con no. So, m'a keda akinan y lucha, m'a keda akinan casi 8 aña y finalmente m'a bisa bon, pero ken ta bay ta e persona cu ta bay drecha e situacion pa nos por cuminsa haya mas specialista, pa nos por cuminsa haya diferente tratamento, mescos cu nos ta wak den full region. Bo bay Colombia, bo ta wak cu tin specialismo den tur area dental. Bo bay Merca, tin specialismo den tur area dental. Tur ta traha cu otro, nan ta traha den team. Hopefully nos por yega un momento na Aruba unda nos por tin esey, nos por traha hunto, tur hende por traha. En combinacion den beneficio di pashent semper. Si esaki logra, mi ta imagina cu e asiento di bo persona ta keda na disposicion di partido? Esey nos mester discuti cu e parti di partido. Sigur mi ta willing pa duna mi partido e oportunidad pa cual ta e miho candidato pa tuma posicion y con. Seguramente mi ta confia den nan pa nan haci esey. Anto, ademas, mi fraccion tambe, cu sigur lo tin palabra na aden, cu ta un fraccion espectacular, hendenan hopi humilde, ta traha duro. So, si, e no ta cu ta algo malo, ta simplemente cu mi ta kere cu ta un win-win situation. Mi kiermen, den cualkier banda cu mi ta trahando pa mi pueblo, pa Aruba, pa progresa. Mi ta kere cu esey ta e mensahe final importante cu nos mester laga atras, pero cu definitivamente, ademas, cu ya mi ta haciendo un trabou noble, hopi honorable, so, ta un honor pa mi ta sirbiendo mi persona na awo, cu mi por definitivamente cubri un buraco importante den salud, cu ta kaakchirurgie. Ami no ta pensa, por ehempel, pa mi ta den politica y keda aki nan, manera di bisa, bira un dinosaurio cu den politica, djis pa sinta. Anto, m'a bin pa haci un trabou. Mi ta contento cu e trabou a wordo haci, di miho forma, tin hopi mas trabou pa bay. Pero seguramente no ta mi intencion pa mi keda den politica un tempo largo. Mi tin mi profesion, mi tin mi especialidad, m'a studia hopi aña p'e. Y tambe tin seguramente un diferente ciclo den dilanti. So, pa tur tipo di institucion ta importante semper cambio, renobacion, ora persona ta keda un tempo demasiado largo.